ja Karlo Kors on meil Velko poolt siis pandud kaamerate, et anda sellele natukene nõrritavale kaotusmängule. Olite väga hästi mängus sees, aga teisel poole ajal Kalevi lühikese aja jooksul jõudemonstratsioon ja kuidagi sellest võrgust enam välja robenenudki. No jah, ega esimene poolaeg lõppes 1-1, saime selle kähku värava tagasi, kui nemad meil lõid, oli juba selline, siit nüüd võib tulla juba, aga siis tuli selline, kui sa öelda nullist tuli nagu värav, mängijate läks kuidagi see, tahe mängida, läks ära, aga veel oli midagi ja siis tundus kõrvalt vaadates, kui ma veel mängus olnud, et kui see kolmas kära tuli, et siis oli, et lõpuminutid ikka juba, et siis hakkas nagu see rabelemine kuidagi vihta ja et võibolla oleks pidanud kuidagi keskendumalt ja rahulikumalt tegema seda. See Kalevi momentum, mille pealt nad need kaks väravat ära lõid, seal lühikese ajaga selle nad pärast konverteerisid kuidagi nagu kaitsesse, et Velko küll ründas tegelikult selle viimase kolmandik, ütleme teisest poolajast väga maruliselt, aga ei pugenud ikkagi seal kaitsest kuidagi läbi. No jah, ega see on, sa oled teisel poolel, et 3-1 seisuks endale kähku, ega siis tunduski mõistlik, et niimoodi taha parkima minna, et kaitse kindlaks teha, et vastasel mitte tagasi lüüa, aga hakkasime siiski suruma ja võimalusi tekkis, aga võibolla jäi lihtsalt sellest realiseerimisest ees ei natuke puudu, et see penalti olukord ja siis kui Ivanov sai löögile läks sinna taha rist, et see oli küll selline pool õnne peal, aga et penalti oleks nagu sellest kindlalt ära realiseerida, see oleks võibolla andnud juurde meile viimastel minutitel. Nägid sa seda Ivanovi, seda viimase sekundi lööki käis üle joone või käinud? Mul oli nii palju mängijaid ees, ma ei oskan seal midagi öelda, aga kuna oma meeskonna liige, et siis ikka oleks tahtnud, et see oleks ikka sees ära käinud. Järgmine nädal ei too midagi kerget Maardu linna meeskonnaga, liidriga. Vähe kaotusi neil palju punkte ja väga vastik vastane teile ka selle looajal olnud. Mis tunnete mõtetega sinna selle liidriga mängima minnakse, kellel tegelikult ühest küljest polegi nagu selles liigas midagi võita? Kindlasti tuleb kõva mäng, raske mäng kindlasti, et seda ei tasuks nagu kindlasti välistada, et siit tuleb mingi kerge mäng. Et kunas nüüd siin Kalevile tuli selline niru kaotus, kindlasti meestel on praegu motivatsioon nagu all, aga et siin ei ole midagi, tuleb nüüd järgmiseks mänguks valmistada, vaadata analüüse, oma vigadest õppida ja siis lihtsalt Maardu vastu anda ennast parim ja neid vigu mitte teha, mis me täna tegime. Aitäh, Karlo. Taastumist.